Nna Ḥasina, sslam fell-am, sslam fell-am a Nna Ḥasina. Amek kunwi zik-nni, amek tesɛeddayem lɛid? Nesɛedday lɛid, ma qrib ad d-yaweḍ akka lɛid, d acu? Ma qrib ad d-yaweḍ lɛid, imir d lɛafya i necɛel deg yexxamen. Ad nezwi akkit ixxamen-nni s iceṭbuben. A sidi, ad nɛell lǧeb si lkanun, ad yecbeḥ, ad nexdem tirukanin-nni merra iṭlen akken d ddexxan, ad cebḥent, ad d-yaweḍ lɛid, ad ṣint d lkerraja n tura. Akka, ih. Ad tafeḍ lwacul akka ad d-feṣṣlen, ad ferḥen. Lxalat deg uxxam d ayen i d ccɣel-nsent, ad ssujdent d acerɛen-nsent i lɛeṣba n ukerciw, ad ssujdent iwzan izehranen, ad d-awint nneɛneɛ, lqesber, lemɛadnus. Ad nerẓ timellalin i lɛeṣba n ukerciw. Ad ten-nxiḍ, ad ten-nger ɣer teccuyt, ad d-iw ad tečč ddexla, win umi yekteb Rebbi kra ad t-yečč. Akka. Ad yečč umeɣbun d uferɛun. Akka. Ameslux-nni, tettakem lḥeqq uẓawali din neɣ ur tettakem ara? Ayen i ketben i yiwen ad t-yečč. Ama d aẓawali ad yečč, winna ifka lḥal ad yečč. Ameslux n lɛid akka. Buzelluf daɣen ad t-nzelf, almi nzelf-it, ad t-gezmen irgazen, ad t-nessired, ad ten-nɛelleq teccuyt lwaḥid lɛeṣba n ukerciw ad wwen. Umbeɛd, aɣafer. Aɣafer, tɣafaren nekkni akka lfamilya, ulac ad iqqim yiwen ur d-ikeččem ara. Lfamilya Ɛessula, lfamilya merra, abezṭuḥ ameqqran. Ad d-asen, ad ɣafren, ad ẓren imɣaren, ad ẓren timɣarin, ad wellin. Akka. Ass-nni amenzu yakan n lɛid? Ass-nni n lɛid, ass azekka-ya. Ass wis sin, maca ass wis sin. Ass n lɛid daɣen widak ifka lḥal qerben, ttasen-d. Ass-nni n bu tezri. Wala ar necɣel d ikerciwen, ad necɣel imɣafar. Ad tteffɣen, ad keččmen. Ayen ɛnan llebsa, ayen ɛnan llebsa, ttheggin-d akka llebsa i lɛid, qbel lɛid, ttfessimen-d merra, ttfessimen-d ibezṭuḥen, abezṭuḥ d wacu i iferreḥ. Iferreḥ s lɛid, iferreḥ s llebsa. Win ur d-nfeṣṣel ara i ubezṭuḥ, am akken mačči d lɛid. Ma d imeqqranen, imeqqranen tura, win ur nesɛi ara d-ifeṣṣel, ma tura sɛan akk, ma yiwen ur iqqim, ur yesɛi ara ajdid. Ttfessimen-d, ttruḥen tura, tteffaɣen, qerran, ẓẓaren. Ayen icudden ɣer wučči, ayen ɛnan lmakla, lgaṭwat ay xeddmen akka tura, zik-nni ulac lgaṭwat ay merra. Lgaṭwat ay snat n leḥwayeǧ kan xeddmen-as, tella lbaraka deg-sent. Nesɛedda lmeqruṭ, nesɛedda lesfenǧ. Ha-t-ay nesɛedda deg lɛid. Ma nɛel lmeqruṭ, mačči am lmeqruṭ ay lmeqruṭ yirden. Lmeqruṭ yewzan yirden, meɛna ttemẓḍaḍ am iwzan n ssmid. Ad d-imẓ deg ṭṭaḥuna, ad s-tiniḍ ɛli d-iwzan d irqaqen. Nɛel lmeqruṭ, nɛel lesfenǧ. Ṭṭaḥuna n dayi, mačči ɛla berra. Ṭṭaḥuna deg lanneɣ, axxam Zizi Ḥmed. Waxxa. Ṭṭaḥuna deg lanneɣ. Irden daɣen, irden mačči d irden n berra, mačči d irden i d-iteddun deg lbabur. D talaft ḥun i d-iǧǧan irden-nni. Allah ibarek. D talaft ḥun. Allah, mi ara d-issexzan, aḥeqq Rebbi, ay axxam-nni ḥaca ma ulamek ara nbelleɛ tawwurt. Irden timẓin, ibawen. Tamemt ssexdamen i lmeqruṭ-nni, d tamemt kan n sskeṛ, neɣ llan wid i ixeddmen tamemt taḥrurt? Nekkni tamemt taḥrurt ur nettɛeddil ara. Nettɛeddil tamemt n sskeṛ, meɛna ma ad tt-id-nessefsi, mačči d zzux. Ad tennuḍ n taḥrurt, n taḥrurt. Jamais. Mačči d lbiɛ i d-tessaɣ. Mačči d lbiɛ. Deg uxxam. Deg uxxam. Tura tettnuz deg tbellarin. Deg uxxam ara tt-id-nɛel, meɛna aḥeqq Rebbi kra win ad tt-iččan. Yerna nekkni axxam-ayi mačči kan akka menwala. D axxam n ṣṣeḥ n lfamilya. Lmeqruṭ ulac-it ḥaca ma yerga ass-ayi, lesfenǧ kadalik. Donc, ilmend n lɛid-ayi, d acu tettmenniḍ, yeɛni, d acu tessarameḍ akkit i lumma? Ttmenniɣ ad ig Rebbi ɛeyden deg lehna. Ad sen-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ad ibɛed Rebbi fell-asen iɛdawen, ad ibɛed Rebbi fell-asen imcumen, i lumma merra, i Izzayriyen merra. Ad sen-d-ifk Rebbi lexdami i lijjan-agi. Ad sen-d-iceyyeɛ Rebbi lehna d lxedma. Ncallah. Ha-t-aya. Amin. Lɛid-agi d lɛid aseɛdan rrbuḥ f lmumnin akkit f lumma merra. Ad ig Rebbi d win ɛeyden deg lehna, d win ččan deg ṣṣeḥḥa d lehna, am nutni, am dderya-nsen, am lfamilya merra, merra, merra d Izzayriyen. Ad ig Rebbi d win aɣ-d-ittafen kul lweqt deg lehna, ncallah. Ncallah. Deg ṣṣeḥḥa. D win ibeɛden fell-aɣ imcumen. Amin. D winna i ɣ-d-issersen ṛṛeḥma, deg kra yellan d taluft, ad ɣ-d-ifk Ṛebbi ṛṛeḥma d lehna. Irfeɛ Ṛebbi lehlak ɣef imuṭan. Ncallah, amin. Kul yiwen ad t-ijeb Ṛebbi ɣer warraw-is, ɣer uxxam-is. Ncallah. Ncallah. Ad asen-d-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ad asen-d-ifk Ṛebbi lǧehd d welɣem. Akka deg lɛid ameqqran daɣen, akken nettwala tura lweqt-ayi-nneɣ, lxalat n tura, neɣ ad d-nini lǧil-ayi n tura, ur s-tuqiɛ ara lmeɛna deg yigelman-ayi, ihiduren, ur ssexdamen ara ihiduren. Yeɛni kunwi, lǧil n zik, amek tessewjadem akka igelman-nni, amek i ten-tettheggim, tessexdamem? Xemsa ihiduren i ɛelleɣ. Allah ibarek. Xemsa, yerna taḍuṭ-nsen akka-tt. Ulac, ama d tameɣra, ama d lǧanaza, ama ifuk ihiduren-nni llan kan. Ma d tura, kkseɣ akk zerriɛa-nsen. Mbeɛd ad sen-barkeɣ lɛid, ad barkeɣ lɛid i lfamilya Ɛessul merra. Abezṭuḥ ameqqran d xwali, atan barkeɣ-asen-d lɛid. Xali atan d amuṭin deg uxxam, xali Lḥamid. Atan dɛuɣ-as-d ad ig Rebbi lɛid-ayi d aseɛdi, d win ad t-issekren ɣer uxxam-is. Ncallah. D win yekksen lmerḍ-nni zzay-s. Ncallah, amin. Wiyiḍ-nni ad sen-barkeɣ lɛid, merra anda yella yiwen deg lfamilya Ɛessul, atan barkeɣ-as-d lɛid. Llan deg widak yellan deg Bgayet, llan d widak yellan da. Ncallah. Ad barkeɣ lɛid daɣen-nni i Iṭulan. Ad barkeɣ lɛid i Iṭulan n Ɛumar, deg Inaf, deg Buwiden. Ad barkeɣ lɛid i Iṭulan-nneɣ deg Tagmiwin. Ifnayen. Ad barkeɣ, ad zwireɣ deg lfamilya tura qbel dayi. Ad barkeɣ lɛid ɣ Iberbacen, ɣ la famille Ziyani, illi attan ɣ Lxuḍir. Atan teqqar-asen-d mebruk lɛid-nwen. Tiqcicin yelli, ad sent-barkeɣ lɛid merra-nsent. Llant tidak yellan deg Inat deg Leqṣer, llant tinna yellan dayi deg Meɛraḍ. Tidak yellan deg Leqṣer, Faṭima d Kahina, attan ɣ Iwalluɣen. Ttbarkeɣ-d sslam i Salim, i Kahina, i yemma-s, i baba-s, i lfamilya-nsen merra, abezṭuḥ ameqqran. Faṭima daɣen-nni deg Inat, deg Mḥiddin. Ttbarkeɣ-asen-d lɛid i Murad, i Faṭima, i warraw-nsen. Ɣer Iberbacen akked d illi ay ɣer Lxuḍir, taneqqra-asen mebruk. Lxuḍir n Si Ḥmed. Lfamilya Ziyani merra. Lfamilya Lḥafiḍ Linaṣri, yak? Linaṣri. Mebruk lɛid-nwen merra. Merra. Linaṣri tura d lǧiran labud. A sidi, ad barkeɣ lɛid i lfamilya Ben Ceɛlan. Familya-inu. D familya-inu. Winna, Lɛeyyaci, Fares, mmi-s Lmextar, arraw Lmextar merra, taneqqra-asen mebruk, axxam-nsen merra, imma-s. Axxam n Lɛeyyaci daɣen, mebruk i Lɛeyyaci, i lwacul-is. Ɛetman, d Ɛebderreḥman, d waytma nutni ɛerq-iyi, ana deg Fransa, meɛna ad ulin lɛid-ayi, lfamilya n Lɛeyyaci merra, lfamilya n Ben Ceɛlan, ad barkeɣ lɛid i lfamilya Bezɣic, ɣ Ifnayen. Ifnayen. Lfamilya n Yusef, lfamilya n Meṣṭafa, lfamilya Muḥend, taneqqra-asen-d akken mebruk lɛid-nsen, am lxalat am irgazen. Mebruk i ṭulan, i lfamilya n Buleḥwaṭ. D yelli-s xalti Aydin. Nniɣ-d lfamilya daɣen-nni, lfamilya Buruba, iṭulan n Ɛebdelɣani, taneqqra-asen-d mebruk merra-nsen, abezṭuḥ ameqqran. Iṭulan n Nureddin, Ruman. Iṭulan n Nureddin, taneqqra-asen-d mebruk. I tṭeggalt-is, i uṭeggal-is, i teqcicin-is merra-nsent. Tin illan ɣ uxxam, tin illan ɣ uxxam n Tcirifi. Qqareɣ-asen-d mebruk i Yusef, tmeṭṭut-is, i warraw-is. Axxam Bujemɛa. Qqareɣ-asen-d mebruk lɛid-nwen. La i Lḥaǧa Ẓura, la i winna, i Karimu, i tinna, i Sabrina. Qqareɣ-asen-d akken mebruk abezṭuḥ-nsen, ameqqran-nsen. Iṭulan n Ɛebdelḥakim. La famille Merzuq. Qqareɣ-asen-d mebruk. Ncallah d rrbaḥa n Rayan. Qqareɣ-d mebruk i tinna, i Linda, i Yusra, i Rayan. Qqareɣ-asen-d mebruk, Ɛebdelḥakim. Tura win sɛiɣ, ad yi-iṣabi widak yellan deg Bgayet. Atan ttbarikeɣ-asen-d lɛid. Akka. I Ɛli, Lwaḥid, Ɛebdelɛaziz, Lwaḥid d Buɛlam, Lwaḥid d winna, d Bubker. Allah ibarek. Atan la famille Ṭalbi, atan mebruk lɛid-nsen merra, abezṭuḥ ameqqran. Ncallah. A sidi, widak yemmuten, irḥem Rebbi, ad sen-yeɛfu Rebbi. Atan ad d-iniɣ i Naḍira d Meḥmud, mebruk lɛid-nsen. Barek-asen lɛid. Xaled daɣen. Xaled daɣen, Ben Ceɛlal, atan da yegga Becwali. Ini-as ma nesɛa yiwen, ad ɣ-isameḥ.